71 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсни Адыгеиеи зҽаԥсазтәыз артист Роза Платон-иԥҳа Дбар. Еснагь илахҿыхыз, хәыҷи-дуи ирнаалоз, аиҩызара ныҟәызгоз, зыԥсуара зыԥсҭазаараз Роза Дбар сценак аҿы аус лыцызуаз аԥсуа актиорцәа иахьа ирауз ацәыӡ, агәрагара акыр ирзыхьанҭахеит. Роза Платон-иԥҳа Дбар сара сзы мацара акәӡам, атеатр аҿы аус зуа аҿар зегьы рзы акалашәа дыҟан, даара дуаҩы хаан. Лара ԥҳәыск ҳасабла ҳашлыхәаԥшуаз, сҩызцәеи сареи иахьа ус еицаҳуеит, ҿырԥшыгас дҳаман зегьы рзы, даара дхаан, дҭынчын, лҳәоу еиқәшәан, асцена лыԥсы ҭан. Иҟалҵоз аус есымша ицқьаны иҟаҵан, аҵыхәанӡа иҟаҵан, иахьатәи ажәабжь даара ҳгәы иалсит, ҳара ҳзы ари цәыӡ дууп, аԥсуа театр азы даара цәыӡ дууп. Сара исҭахуп иҿыцу абиԥара, абри дара, Роза Платон-иԥҳа лабиԥара ирымаз аҟазшьа раԥхьаҟа рхы иадырхәаларц, абас пату еиқәҵара, абас еиԥш аизыҟазаашьа дара ирымаз ҳаргьы ҳаԥхьаҟа инаҳгалароуп. Иҟалҵоз зегьы ҷыдан, абас зегьы дрылукаартә дыҟан. Уи ашьыжь уааиуазар, лыбжьы мыргаӡакәа, даара ҭынч дцәажәон, зегьы рзы акаҳуа лыршуан, арежиссиор ицхырааҩ иакәзар, инаганы излыргылон акаҳуа. Нас абри лара ауаа акалашәа дырзыҟан. Зегьы иргәаԥхо ҟалҵар лҭахын. Ҳара ҳаҟан Нальчик, Владикавказ, гастрольқәа ҳаман, уа ҩ-спектакльк рҿы дыхәмаруан лара. Абри сара избаз даара сгәаҟынӡа инеит, лхы шымҩаԥылгоз, зықәрахь инеихьоу аԥҳәыс абас еиԥш пату, ауаҩы пату иқәҵара, лколлегацәа роума, дхәыҷума, ддуума, уи даараӡа акраҵанакуеит. Аӡә крифаанӡа крылфаӡомызт, аӡә дтәаанӡа дтәаӡомызт, зегьы рзы дгәаҭеиуан есымша, даара дуаҩ бзиан, актриса ҳасаблала ҳара ҳҿы атеатр аҿы ахәаԥшцәа даара бзиа дырбон. Аԥсуа театр аҩбатәи аихагылаҿы ауадақәа руак ашәқәа аартуп абжьааԥны еиԥш иахьагьы. Роза илацәажәарц зҭаху уахь иҩналоит. Ус ҳарҳәеит атеатр ҳанныҩнала азныказы, аха ауадаҿы аӡәгьы дыҟамызт. Ааигәа-сигәа аҩналара ззымгәаӷьуаз актиорцәа афоие аҿы рҽеизганы игылан, Роза лыҟамзаара рнырыр ҳәа иацәшәо. Здесь её костюмы висят. Она была очень аккуратна. Всё время свои вещи она должна была аккуратно, красиво повесить. Они должны были отдельно висеть. Не дай бог, если вот что-то у неё испортится или помнётся. И мы всё время над нею смеялись. Абааԥсы, лымаҭәақәа шәрыдымгылан ҳәа аӡә дааир. Ну вот, абра дтәан рыцҳа. Лҽазыҟалҵон. Лҽаназыҟалҵон, лҽазыҟалҵаҵәҟьон. Ацәажәара уамак, нас усгьы ҳамаӡам ҳара актиорцәа. Роза аспектакль ахь ацәырҵразы лахьҽазыҟалҵоз аҭыԥ иахьа иҭацәуп. Хымԥада, иуаууеит ацәанырра, абар уажәы ушьҭан дныҩналан актриса днатәап ҳәа. Ари пешком илшәыз. Ҳара ҳаидӡаауеит дара аанхо. Аригьы иароуп. Ну, убыржәы ицоз аспектакль ауп. Егьырҭ зегьы костиумернаҿы иҟоуп. Агьыс убыржәы абас ҳзалакьысуа лбар ҳаԥсы ҭылхуеит. Шәнапқәа ӡәӡәаны иҟоу ҳазҵаауеит. Шәнапқәа цқьоу. Аиеи, аиеи, зегьы дырхыбаауан, атеатр абра аҩныҵаҟа иҟоу зегьы дырхыбаауан. Лылаԥш зегьы ирхан. Акы уҭахызар, дықәԥрааны, но ашьхыц еиԥш зегьы дрыхьӡон, Фаина. Зегьы дрыхьӡон, зегьы дҳахьӡон, бзиак анҳаламҳәоз, инахәҭоугьы ажәа хьанҭгьы ндәықәылҵон, шәара шәиашаӡам, абас лнацәкьыс, абас аҟаҵара бзиала. Араҟа аҵыхәтәантәи аамҭазы лнапы зхылгаз асценатә маҭәақәа шьҭоуп. Урҭ рызегьы ԥсҭазаарак рҭаӡоит. Актриса иаалырԥшуаз ахаҿсахьақәа ирыхәҭакуп. Абра зегьы абас ицқьаны, ҳамаҭәақәа кнаҳаны, авешалкаҿы хәыҷы-хәыҷла абра костиумерна ҳкостиумқәа еилдыргогьы аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Зегьы-зегьы ҳара ҳала иааилырганы, рҭыԥ иқәҵаны, нас ҳанааиуа ҳԥыларатәы ҳақәҵны ҳаҩныҟақәа ҳцон аусура ашьҭахь. Роза Платон-иԥҳа Дбар диит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭа аԥсуа ҭаацәараҿы. Роза дшыхәыҷыз ишьҭылхыз аԥсуа ҭыԥҳа лцәаҩа лыԥсҭазаара зегьы иашьагәыҭын. Нас ҳаициижьҭеи 45 шықәса рҿынӡа инеиуан. Зегь реиҳа Роза лзихадаз, абри ароль дуқәа дыхәмаруеит, абри амаҵура имоуп, абри аталант имазма, абри еилыхрагьы акәымкәа, ҳазынтәык аӡәыкны, еиҳәшьак ианду леиԥш абри иныҟәылгоз ауаҩра. Сара сгәанала, абри Роза ислырҵаз, узҿызаалак, уахьыҟазаалак, уаҳаракырагьы, улаҟәрагьы, зегьы аҵакы аанахәоит уаҩышәала ухы анымҩаԥуго, уаҩышәала. Роза уаҩышәала лхы мҩаԥгара абри атеатр аҩныҵҟа имҩаԥылгоз даара аныҟәгара цәгьоуп. Абри лара дызхшаз лаб, Платон Дбар игәараҭа, иара аҩнгьы агәарагьы уанықәԥшуа, аԥсуа ацәаҩа, аԥсуа шьҭыбжь, аԥсуа агьама, аԥсуа фҩыхаа. Платон абри абзиеи ацәгьеи дахьнеиз зегьы дрылҷҷаауан. Џьаргьы иаразнак лдрылубаауан, ибжьы уаҳауан, нас цәгьала алаф бзианы иҳәон, алаф зҳәо дҟәышуп. Уи иаанагаӡом хьаа имаӡам ҳәа. Алаф аҳәашьагьы удыруаз, угәмак алаф аҳәашьа идыруан. Роза лашьа уажә сара уи рызынтәык салагом, шәаргьы дыжәдыруеит, нас ари Аԥсны афырхаҵа, агерой Сергеи Платон-иԥа, абри Асовет ҳәынҭқарра иреиҳаӡоу академиа далгеит, Германиа арра дыҟан, офицер, абри аибашьра данеибашьуаз зегьы еиҭарҳәо илафҳәареи, абри аурыс иирҵаз астрой акәымкәа, уаҩышәала, ԥсыуала, гьамала, аԥсуа аҷыдарақәас иамоу зегьы, абри аԥсуаа нас уи ауаа зегьы адунеиқәа ҳаиԥшуп, аха абри аԥсуа ҷыдарақәа акамами зегь реиҳа, ну, уи уныруазар, убызшәа удыруазар, аԥсуа шьҭыбжь, аԥсуа бызшәа угәы рҟәандозар, абарҭ аҷыдарақәа зегьы уныруазар, Роза убарҭ зегьы, лара лашьцәагьы, аҭаацәалагьы, лабгьы, аԥсуаа ирымҳәо иҭырҷҷаны, иҭырҷҷаны асахьа ҭызхуазар акәын, иҭырҷҷаны иузырбозар акәын. Амузыкатә ҵараиурҭа дышҭаз Роза аԥсуа театр арежиссиор Нели Ешба еиҿылкааз астудиа даанахәеит. Роза Дбар даушьҭымҭоуп Руставели ихьӡ зху атеатр институт. Астудиа аҟынтәи нас Қарҭ аҵара ҳаршьҭуан. Усҟан ахада режиссиорс дыҟан Нели Ешба. Роза амузыкальное училище дҭан, убри аучилище аҩбатәи акурс дызҭаз, ара театральная студиа ыҟоуп ҳанылҳәа, абра дааит. Нас уи ладагьы нас ирацәаны иҟан. Дмитри Кәартава, нас актиор аҟазара изакәу ани зегьы убри ҳдырҵон. Уи адагьы атеатр аҟны нас аспектакльқәа ицоз ҳрылан ҳара. Раԥхьаӡа ахада роль Баграт Шьынқәба ипоема иалхны Нели Ешба иқәлагылеит аспектакль «Ахәрашәа». Убра Роза дыхәмаруан Ҟәараса роль, один из. Нас Қарҭ аҵара ҳҵеит, ҳалгеит. Уа Қарҭ аҵара анаҳҵозгьы, нас хы-спектакльк, ԥшь-спектакльк ықәҳаргылеит. Там дипломная работа, курсовая работа, «Гибель надежды» ҳәа аспектакль ҳахәмаруан убра, ну, лара главную роль дыхәмаруан, сара сыхәмаруан. Нас егьырҭ, нас ауардын ааҳәаанӡа ҳәа, уигьы Думбаӡе итәи, убрагьы нас один из главных ролей убра дыхәмаруан. Ашьҭахь ара атеатр аҟны аусура ҳаналага, Колиа Чқәан иқәиргылеит Шварц ипиеса «Агага», убра апринцесса лроль дыхәмаруан. Нас Нели Ҭарба лпиеса «Алакә», аҳ иԥҳа ироль убри Роза дыхәмарит. Изхысҳәаауа арольқәа зегьы ирацәаҩны дыхәмарит. Иара Дмитри Кортава главный арежиссиор хада даныҟазума, уи ашьҭахь Зурик Ақәиба арежиссиор хада даныҟазума, спектакльк ыҟамызт лара ахада роль дахымхәмаруаз. Уи нас иҵегьы ирацәаны иқәыԥхьаӡар рҭахуп. Нас уи адагьы иара акиноума, даҽакоума, акино анҭырхлак, нас уажәы ҳарҭ ара акиностудиа ҳамаӡам, аха нас акинок ҭырхны абра дааны, нас уи аглавный роль, ахада роль дыхәмарыз, аха хцлагьы акино аганахьалагьы убас имаҷымкәа аџьабаа лбеит. 45 шықәса лыԥсҭазаара зегьы здылҳәалаз Аԥсуа драматә театр ахыбра лара лхатә ҩны илзаҩызахеит, аколлектив ҭаацәарак еиԥш илзыҟалеит. Уи ҳазегьы даҳхылаԥшуан. Сара сакәзаргьы, са сыҩнаҭа иҟоу, сызҿу, исфо аҟынӡа инаркны уи зегьы ҳалацәажәон. Маиа лҳәама, Тома лҳәама, абри Тома лчымазара цәгьала ҳхаҳгеит ҳазегьы нас. Убригьы ус игәыҩраҳгеит ҳазегьы, лара, ларак вообще иаалызхымкәа аҟынӡа днеиуан. Иахьа уажәы лара убыс дыҟан, абри зегь лара лыӷрагәаны дафазшәа сгәы иабоит иахьагьы, избанзар, зегь рзыҳәан дхьаан, сабишьа лҳәон, саҳәшьаԥа лҳәон, сашьаиԥа лҳәон, ну, илҭахымыз, илгәаламшәоз ҳәа вообще адунеи аӡәгьы дықәӡамызт, ла лзыҳәан зегьы лара лыԥсҭазаара еиԥшҵәҟьа убыс игәнылгон. Иара ҳгәыԥ 11-ҩык ҳаҟан. Алԥсаа раԥхьаҵәҟьа иҳауеит, Венера Аргәынԥҳа дҳауеит Алԥсаа. Уи ашьҭахь 12-ҩы иаанхаз, ну, аӡәы Қарҭ даанхеит, егьи Логуа дрыцын, атеатр ахь дымгьежьӡеит. Еицу ҳаицуп, уамашәа иаубаратәы, Тарба Гена инеимакны, Нури Кварчиа уажәы атеатр аҿы аус иуӡом, аха адәахьы ҳазегь ҳаибаб. Ахаан арепетициа дагымхеит. Арепетициа иагхаз ижәытәан акы дааганы, ара уааскьа иакуасҳәоит, иҟоумҵан, ус ухы иақәнамырган, ԥхашьароуп ҳәа. Лзанааҭ уи дшазыҟаз аиҭаҳәара, лыԥсҭазаара зегьы абри, абрахь атеатр ахь данаауа, амҩаду ахь данызбоз, убриаҟара илныруан абри дагымхандаз, убриаҟара аҭакԥхықәра, абри зегьы убас илыман даауан, абри дагымхандаз, сагымхандаз анаџьалбеит ҳәа. Роза иныҟәылгоз, Роза лҭаацәа иныҟәыргоз, Роза иныҟәылгоз лаԥсуареи, лусура иадҳәалома, ақыҭа иадҳәалома, аҩызцәа ирыдҳәалома, убри ныҟәаҳга, ҳабызшәагьы еиқәхоит, ҳдоуҳагьы еиқәхоит, ҳқыҭагьы еиқәхоит, ҳҟазарагьы еиқәхоит. Уи даара, амцхә сҳәар сҭахым, аха ҳара иҳагхақәаз рацәазар ҟалап. Саҭабымҵан, Роза, быԥсы сакәыхшоуп. Уахь акы ыҟоуп, егьуп рҳәоит, аха уахь иҟоугьы уи сыздыруам, ихжьагоу егьиу, аха уахь акрыҟазар зегь лад ақәиҭуп, аха Роза илақәнаго аҳәарагьы даара имариаӡам. Уи лақәнага лара иҷыгәны ишыҟалҵаз еиԥш аҟаҵара цәгьоуп. Ҷыдала зегьы рзы лгәы былуан, аиаҳәшьареи анреи аҩызареи зызныҟәылгоз аколлектив ҽнак илымбар, мамзаргьы рыӡбахә лзымдыруазар, лгәы ҭынчмызт. Убри ҳаизыҟазаашьа ҳара хәыҷык агәабзиарагьы ҳнаҭон. Избанзар, аӡәы џьара дабаҟоу, дабацеи, џьара ҳаизама, ҳазегьы ҳаизон, ҳазегьы, лара, особенно лара, иҳалҳәон иҟаҳҵаша, ҳахьцаша, ҳахааша, абри лыман. Уажәы как-то убри акалашәа ҳҟалеит, ҳхылаԥшыдашәа, абасшәа. Макьана иаҳзеилкааӡом. Макьана иаҳзеилкааӡом, иҳахьыз макьана. Сара исзеилкааӡом макьана. Хәыҷы-хәыҷла исылшо, иаха акы ржыҳәа сгәы ԥнажәеит, аԥшәмагьы аҩны дыҟаӡам, зегьы сара истәын. Абас сыҩнагьежьуа, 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 убыржәы абра ҳааиуеит, лара даҳбаӡом, лара дҳалатәаӡам. Даара гәаҩароуп ҳа ҳзы. Аилкаара макьана иуадаҩуп, иуадаҩуп. Аҩыза ацәыӡрагьы даараӡа ихьанҭан. Аҩыза ацәыӡра даара аҩыза бзиа даҳцәыӡит, аҩыза бзиа даҳцәыӡит, сгәы. Илыгӡоз арольқәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп, арежиссиорцәа илыдыргалоз арольқәа мап рцәылкуамызт, ихәыҷуп, идууп ҳәа дахәаԥшуамызт. Иаалыхәмарыз арольқәа зегьы убас иҷыгә-ҷыгәӡа, абна агримиорнаҿы ама саҟан дахьтәаз, леимаақәа, лымаҭәақәа, иҷыгә-ҷыгәӡа убас ишықәу убар, абри ахпату қәҵара, ацқьара. Нас Роза, уи нас лгәы лзырхьуаз ак шԥаҟамлоз аԥсҭазаараҿы, илгәамԥхоз шԥаҟамлоз, аха убри зегьы абас ицәырганы, убри ала угәалаҟазаа бжьылхуа, убри уара духьынҳаланы, убри уара ихьанҭаны иуаҵалҵо ахаан лхы иақәналыргаӡомызт. Убриаҟара аамсҭашәала, ԥсуаҵасҵәҟьа аамсҭашәала аҩныҵҟа лхы мҩаԥылгон, ахаан абри ак лыхьуеит, хьаак лымоуп ҳәа угәы иаанагаӡомызт. Ҟәараса лроль Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ахра шкәакәа», Нели Ҭырԥҳа «Амра ԥҳа», араҟа Роза лынасыԥ иалан Лео Касланӡиеи Минадора Зыхәба, Азиз Агрба асценак аҿы рыцыхәмарра. Ердман иҩымҭа «Аҽшьҩы», «Ажәҩан аҿықә» аҿы иналыгӡаз арольқәа, иара убас аспектакль «Цилиндр» иҵыхәтәантәихаз актриса лусумҭа. Урҭ ахаҿсахьақәа лара илтәылтәуан. Аԥсуа театр аҭоурых аҿы иаанхоит Роза Дбар иналыгӡоз арольқәа. Зурик Ақәиба иқәиргылон аспектакль «Иули Цезар», «Иули Цезар» аҟны Кьасоу Цезар ироль дыхәмаруан, лара Клеопатра роль дыхәмаруан. Нас иара абри «Самоубийца» ҳәа, «Аҽшьҩы» ҳәа ана аспектакль иқәҳаргылаз, Румыниеи Болгариеи и Северной Осетиеи гран-при ргахьан. Вот, уа аҟны, убри аспектакль аҟны ахада роль дыхәмаруан. Ну, лара илхәмаруаз арольқәагьы зегьы еиԥшӡамызт, аха нас аҟазара аганахьала лара дацәхрыҵӡа дыҟан, аха убысҟак агәы лызҭан, убысҟак лара лпрофессиа убасҟак бзиа илбон, убри бзиа ахьылбоз акәзар, убас дазыҳаҵҳаҵон. Нас иара уи адагьы уаҩык иаҳасабала, ҳарҭ ҳанстудентцәазоума, ну, атеатр аҟны 47 шықәса аус, егьыс иаауԥхьаӡозар, иара астудиа аҟны ҳаныҟаз егьи 50 шықәса, потому что аинститут асессиа анаҳарклакгьы, ара мызкы еиҭа апрактика ҳахысуан. Изхысҳәаауа, убри 50 шықәса ҳаицныҟәара, ҳаибадарала иахьакәзаалакгьы аҟазара уи иазкума, аиҩызара иазкума, узықәгәыӷуаз ауаҩын. Сара сгәы иаанагоит, иара ус егьыҟоуп, атеатр адагьы иара Аԥсны азы ҳәа ацәыӡ ӷәӷәаҩуп, убас сҳәарц сҭахуп. Ахаҿсахьақәа иҟалҵаз зегьы иаарылукаартә иҟоуп иара убасҵәҟьа Инишмантәи Амри, нас ацыркьыҳәа Марк Донрх ипиеса иалхны Адгәыр Ақаҩба иқәиргылаз спектакль, Тома Гамгиагьы ларгьы абри ихадоу ароль ихәмаруан, рҩыџьагьы ахәыҷы дӡааӡо. Саргьы убра ихадоу ароль сыхәмаруан. Роза, абас уналҿаԥшыр, иаразнакала абри убриаҟара дулулон, убриаҟара дҟәандан асцена даҿы, абри аԥсҭазаара аҵкысгьы убриаҟара дҟәандан, џьара хәыҷык уахьалазаргьы иаразнак ушьҭра унықәлон. Даара дманшәалан, аԥсуаа ирымҳәо ара, иара агәараҭа иааӡаз зегь ус иҟоуп. Рнапкымҭа амш ҭацан, рнапкымҭа цқьан, рнапкымҭа ҷыгәӡа иҟан. Аҳаракыра захьӡу уи ауп, ауаҩы абри изымдыруа дахьынҳаланы, игәы иалсыз зегьы, абри укәша-мыкәша абас аԥсҭазаара, угәалаҟазаара бжьызхуа иакәымкәа, илдыруаз, лара дзыхьӡоз дырны, ишәаны, изаны, уи икапанны, лхы зегьы убас иӡырганы лпату ақәҵаны имҩаԥылгон. Аиаша масҳәап, сара уи, сара уаҩык иаҳасабала Роза лыҟамзаара даара иаҳныԥшуеит ҳара лара лабиԥара. Роза лҟазшьа ихнахыз лҩызцәеи илзааигәаз зегьы рзы акыр ихьанҭахеит ари ажәабжь. Лгәалашәара ҵәахызаауеит наӡаӡа урҭ ргәаҵаны.